Bono egento kiandetire aa naende omoichano omonene, abararia abaminto, egento kiandetire aa naende mbwate omoichano omonene, nkeria omochumba oito twaakera chikura buya, namana konyora ng'a omo MCA timaeti amasomo akabwate, agotaragwa omochumbe oito o West Mugirango. Naende inani eye namoonyete erimo, indoche takari koigwa naende inche nomogaka. Tiga amotebi ng'a bonyamatuta chikura chiria kware goteba ikomi, ot abanyamatuta boka rogoro aba bamoete chikura elfu saba. Inana ntagete ache aigwe buya igo amanye ng'a bonyamatuta yoka yamoa chikura elfu saba. Nabo bage na bonyamatuta nere igarete are are omochumbe bono. Igo ase obweng'e enana enana netimu yaye, na abanto baye baria bare etimu yaye y'ogochaka korama omochumba oito to- tochorete West Mugirango. Bono rirorio toraborie toborie abananchi baito ba West Mugirango kwa jumla. Nabo torabeke nonye na ekabio aria ase emburi. Enana egocha oo techo, enana tacho tatacho, ekiagera easemburi ere West Mugirango, easemburi ere bwo inke etown igaa ase Kengere bamenyete. Inche bono nare kounga aba aba MCA baria baito, baria bakwanerete amang'ana aya ng'a abanto enana na abanto bande baria bakogenda isiko. Batamaeti egento bagokora, gaki baonchorerie, ontagete baonchorerie, bache amo, erinde ecounty yaito egwenere. Aba MCA, aba MCA baito ba Nyamira, tiga nkwanere oyomo oyo ore omobe mono, okorokwa Lameki naende ore enana. Bweria erieta eria arogetwe enana ndoche nenana, ogochecheria omochumba oito Stephen Mogaka, okomotebia ng'a taisaini. Ing'aki omochumbe tochorete ogokwana parliament, ing'aki ataisaini omochumbe twachorete ore omoroya okogambera abanto Kenya engima, naki ataisaini agocha koegwa chibesa na omogabana ache gochecheria omochumbe oito o West Mugirango. Aa West Mugirango noo omogabana oito amenyete, aa iga West Mugirango Nyamira yaito noo ere, agwo ase enana egocha noo agokora oboraai bwaye, noo agokora headquarter noo ere, naende omanya gotorama. Bono nonye ne nonye ne echui nkoria ere embori ase emenyete, iga agotocha aye ase eng'encho aroche tokirete. Enana oroche buna tore iga abanto tore chisinia, torakoroseria egeswaeri nonye Nyamira noche, noche Nyamira. Tokobekera amachuma ntogogokani tocha nyamira, aye nki ogochaka koramera omochumba oito? Naende nkwanya korora abachumbe ntobachaeti ande onsi, ande onsi ase bagoeta tobanchete. Omogabana otomwanchete, nyamira amenyete, noo amenyete seito ntori komokorera sekererio. Aye bono gwachakire omo omwana enana oche korama abachumbe baito tochorete, naende bono iga ekororekana nonya na abanto bagochorete mbaisaini. Kwa sababu ogosekereria omoro oyo oito Stephen Mogaka, omonto tochorete twegenete, amang'ana aria gwakwana, bono iga buna ngokwana buna omokansoro o Kebirigo, narenge kogambera abarai banyanchete mpaka bono, amang'ana aria twakoire ewiki eyemo, ochiche oporoche ase omogambi oito. Ekiagera mori gokora borai nere, ng'aki okorama omonto motakora nere oborai? Inki okomoramera motakora nere obo MCA otari econstituency yaye? Why okomorama? Intwe twarora iga, egento keria gwakora within one week irana opologize ochake gokora egasi eria ochorire okore. Egento kende nare komentera, omosenetor oito na omosenetor okogamba. Nyamira county engima. Bono naki torarore abana baka bataisaini, bataisaini nonye ndabase gokwana erieta ribe. Omokansoro omotang'ani Nyamira town, ninche nachorete omokansoro omotang'ani Nyamira town, ekero naruete ororo ekero naruete ororo, obokansoro bwaerire mpaka bono obo MCA bwachire, nobu bokoamba bono. Egento nare gokwana, igo naakere abatangasi baito ng'a mbuya ng'a abande ime more komo. Imbuya mono ase ogocha igaa, tobae amang'ana make buna aya tokobaa. Inche ngoteba iga, ekegori eke kia bono gose ntarachagwa, naende nigo onde omogaka bwa abasemia korwa korwa nyamatuta chache. Egento nakumirie, na obwango bwa bono, masikani ataiyo, okoramana gwoka, omonene ase omoke, boria oria inee, onye omwana okaramire ise, ise nkomorama arenge? Bono kwanyora ng'a abatata nabwo bakorama abana, abwo bare abakansula, aba MCA na abande na abande. Tiga nkwane ng'a aya abaminto bakwanire, nigo bakwanire ekeene. Nyamira buna bono inche ntari Nyamira naende nobwo bono etown. Tobakayane, tobatigie eki bagachia gokora, bono nigo bachaete, buna bono, omwana buna okorokwa enana, yaani okorama omochumba oito, omochumba one nachorete, nkamochora mogaso igoro naende agaeta mogaso igoro, kayia akoruera, konsi inaki acha goesa mogirango, ache korama omochumba oito, abanto babeire, na inche nabeire, igo tamanyeti tamanyeti gototeteria, intwe na intwe nabagirango yaani tore abagirango yaani twangete abanto bonsi, naende twasigete bonsi, omonto ogocha gotura amaga ase etuka, naintwe intwe torabea torabea naki erabe, lakini bono tore abagaka, intwe kobua mono abwo na abande, twabasaire bororobe, bororo, babwaterane tobwaterane abatigatigate amake tianyaribo tianyaribo intwe omoseneta, baiche amo na omochumba oito gose abachumba bonsi banyamira banyamira. Gokwana amang'ana aya, mbanye gotorangeria, tiga batorangerie, tiga nkone goteba ng'a mbuya mono. Inche ngokwana igo nde omokansora Kenneth Nyakundi Gisemba, oyokagambire abasamaro b'amasaba emiaka yaetire emenge sana gochia magega. Igo nkobaakera abarari baminto mwache chistation chionsi ase ogocha koigwa ekerero tobwate buna abanyamira. Buna totereine igaa Nyamira, igo twachire etukwota yaito korenta ekerero na koboria abagaaka baito na abarai bonsi ba Nyamira buna twatwara alama ya mosangao ase engencho y'emekono y'anse gokorekana. Igo nare gocha gochakera iga, abachumbe baito ba Nyamira County na abanto bachoretwe abanto abang'aini b'ogokumia, gochakera omoseneta Eric Okong'o Omogeni, toche omowomen rep Cherusa Momanyi, toche omochumbe o West Mugirango Stephen Mogaka, toche omochumbe o North Mugirango omosike Joash Nyamoko, tosike omochumbe o Borabu omosike Osero. Abanto aba bonsi nabanto abang'aini ekerage. Igo nare gosaba omoseneto oito anchairane inse babwatane naba MCA ekiagera aba MCA mbamotagete sana. Barosie nyamira yaito na abachumba aba bande bonsi naraga.